Yeah, everybody, this is Punchy. Everybody's Tunchy. I'm deh with Foolproof and Cran Water. The good as water, the water with wow. And we deh up a the people dem Good as campus, yeah, up a UWI. I got ask about six question. And if dem get the six question dem right, we give dem a prize. If dem get five out of six, we give dem a prize. Said we, yeah. Question number one. If a plane crash pon the border a Cuba and Jamaica, weh dem a go bury the survivors? Weh dem a go bury the what? In the ocean? In Some longitude lines. Why dem a bury the survivor? Cuba. Cuba. If the plane crash on the border of Jamaica and Cuba, it simple means that. No, no, eh? Dem woulda bury survivors now, eh? Well, seeing that they're survivors, dem can't be buried. A plane crash survivor. You know survivors. You can't bury survivors. They're alive, so you wouldn't bury them. Yeah, good as. Question number two. If Asafa overtake the person in a second place in a race, which position him a go inna? Inna third place. Overtake second place and end up inna third place. First place, of course. First place. Yes. Overtake second place, him deh first. Second, because him did inna third. Him deh second. Second. Asafa overtake the person. Second place. Asafa go deh second. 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 Yeah, second. Question number three. If you throw a red stone into a blue sea, what will it become? A red stone into the blue sea. It's going to become blue. You throw it become blue. So it'll still be a red stone. The red stone is still going to be red in the blue sea. A wet stone. A wet red stone? The blue sea. The red stone already red and you throw it in the blue sea. Then it a go stay as a red stone, just go down the bottom of the blue sea. What would the stone become? I'm assuming wet. Wet. Wet? Still, I see the stone, yeah, reflect the blue color. A wet, exactly, because it won't change color. All right. Question number four. 10 copycats were sitting in a boat. One jump out. How many left? 10 man. Oh, zero. None. None. 10 copycats, that means they copy people. None. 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 None, 'cause all of them jump out. Question five. Jamaica have seven national hero. What number national hero is Michael Manley? Seven. No idea. Wait, yeah, they never say Erwin. So wait, six national heroes and one Erwin. No, no. We a say six still, but we're not sure. Yeah, which number Michael Manley? Yeah. He's the fourth one. Take your time. Manley. Michael Manley is not a national hero. He's not a national hero. Michael Manley? He's not a national hero. He's not a national hero. Michael Manley nuh a hero. Michael a the son, so him a nuh hero. Question number six. It goes in dry, it comes out wet. The longer it's in, the stronger it gets. What is it? It go in dry, it come out wet. Mi nuh know, yeah, man. Another one there. It go in dry, it come out wet. The longer it stay in. Goes, you can't time out. Time. Time done? Time done pon you. Is it bubble gum? Don't think smutty. The longer it stay in, the stronger it get. You talk about the male body part now? Tea bag. Tea bag. Another one there. You get two question right. So you nuh get a prize. You nuh win nothing. Gwaan bout your business. Gwaan bout your business. You get one question right. You get four out of six right. Yuh nuh get no prize. Yuh get 4 out of 6. But yuh still nuh win di prize. Three right. Yeah, 3 out of 6. Not bad at all. Five answer yuh answer right out of six questions. So dat mean seh mi a go gi yuh one gift basket instead. 5 out of 6 right. Mek wi gi dem di gift basket. Courtesy of Cran Water. So go on di page. Don't forget to like di page and follow me, Bella Blair. So yuh get 5 out of 6 questions right. So yuh win a gift basket courtesy of Cran Water. Congratulations. So yuh get five out of di six questions. Yuh get all six of dem. Winner of the Platinum Pass. Yuh answer all six questions right. Congratulations.